purple pink P purple pink បកប្រែថាពណ៌ផ្កាឈូក P pink P pink បកប្រែថាពណ៌ផ្កាឈូក Hi guys Hi guys Come on Hi guys សួស្តីទាំងអស់គ្នា Welcome back to Nana channel ស្វាគមន៍មកដល់ណានានិងរីសា channel Okay Speak English Okay So today we're studying We're studying the letter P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 apa pumpkin pie P Papa pumpkin pie Okay Papa pumpkin Papa pumpkin So before we start like Chúng mình chăm làm like, subscribe, share Okay So before we start let's bring our color box Oh my god these strings Oh yeah Oh yeah So this is our color box and it's the color pink I need to pop color I need to get choke and also color blue it's just $20 each anh nó còn miếng po kêu đá nó mua được $20 tê mua được $20 muối mà $20 Now let's get started so make sure to buy it ឥឡូវចាប់ឡើងកុំភ្លេចទិញផង ចាទាំងអស់គ្នាត្រូវការចុច like ហើយ subscribe ឲ្យ channel ខ្ញុំផងហើយ share វីដេអូនេះហើយ subscribe ឲ្យបានច្រើនហើយក៏ follow Facebook ដែរអញ្ចឹងបានខ្ញុំចាប់រង្វាន់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានតែនអានេះគឺបានប្រអប់ color មួយនេះគឺជាខាងក្នុងវាបើចង់ទិញរីសាមានលក់ដែរទិញមកប្រអប់ color មួយតែ$20ទេនេះគឺជាលេខទូរស័ព្ទនៅខាងក្រោយ So the first picture is pillow អញ្ចឹងរូបដំបូងគេគឺខ្នើយ Okay P Papa pillow P Papa pillow បកប្រែថាខ្នើយ Do you have a pillow at your house តើអ្នកមាន pillow នៅផ្ទះដែរទេបកប្រែថាខ្នើយ P Papa pillow P Papa pillow បកប្រែថាខ្នើយ Repeat after me P និយាយតាម Papa pillow និយាយតាមខ្ញុំ P Papa pillow The pillow is so soft for us to sleep ខ្នើយមួយហ្នឹងទន់ណាស់សម្រាប់យើងគេង So the next picture is ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ police បកប្រែថា police បក P Papa police P Papa police បកប្រែថា police P have the sound P P មានសំឡេង P Papa police Papa police police station Papa police Papa police Who is your mom or dad a police if your mom and dad are police comment down below តើប៉ាម៉ាក់អ្នកជាប៉ូលីសដែរឬទេបើជាប៉ូលីស comment ខាងក្រោមផង So the next picture is pumpkin pie ចឹងរូបទី3គឺទូរស័ព្ទអត់ឯងទៅនិយាយខ្ញុំ P Papa phone P Papa phone បកប្រែថាទូរស័ព្ទ Let me tell you it's not P Papa phone it's P H sound F like letter F ចឹង P និង H មានសំឡេង F F ដូចអក្សរ F So repeat after me P Papa phone ចឹងនិយាយយ៉ាងខ្ញុំ P Papa phone បកប្រែថាទូរស័ព្ទ Do you guys have your own phone តើអ្នកមានទូរស័ព្ទខ្លួនឯងទេខ្ញុំអត់មានទេ I do have a phone but I only have a tablet and a laptop Okay Huh?
You did it? ចឹងខ្ញុំអត់មានទូរស័ព្ទដូចទេខ្ញុំមានតែ iPad និង laptop It's not an iPad. P pumpkin pie P for pumpkin. What? It's your turn. Pla la bow. P pumpkin P for pumpkin. บอกไปถ้า pla la bow. pumpkin the one that you eat all the time Papa pumpkin អ្វីដែលអ្នកញ៉ាំរហូតបកប្រែថាល្ពៅ Okay Okay Have you guys eat a pumpkin before តើអ្នកធ្លាប់ញ៉ាំផ្លែល្ពៅពីមុនដែរឬទេ I never I have Oh I never She hates pineapple Huh? Pineapple? Oh she hates pumpkin Have you ever eaten a pumpkin before? Cause I never eat it តើអ្នកធ្លាប់ញ៉ាំផ្លែល្ពៅពីមុនដែរឬទេដោយសារខ្ញុំមិនដែរញ៉ាំទេ So P pumpkin ចឹង P Papa pumpkin បកប្រែថាផ្លែល្ពៅ So the fifth picture is pizza អញ្ចឹងរូបទី5គឺ pizza Pizza is very yummy Pizza គឺឆ្ងាញ់ណាស់បកប្រែថា pizza Like Khmer in English pizza like it's like the same if you want អ to ញ្ចឹងដូចខ្មែរនិងEnglish និងអង់គ្លេសដូចគ្នាណា pizza pizza is very tasty pizza គឺឆ្ងាញ់ខ្លាំងណាស់ I always love to eat it ខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំ pizza ខ្លាំងណាស់ Oh my god Do you like me or pizza? Tell me in the comments. Don't choose the pizza, choose me. Definitely the pizza because So the next picture is so the next picture is the sixth picture is pen រូបភាពទី6គឺ pen បកប្រែថាបិទ bịch pen បិទបកប្រែថា pen គោះលើតុ pen pen P have the sound pen P នេះសម្លេង P pen So I have a pen ចឹងខ្ញុំមានបិទ That is a pen over there That's the pen នៅទីនោះ That the one that's in my drawer over there that you cannot see ឥឡូវគឺនៅក្នុងទូកែខ្ញុំដែលអ្នកមិនអាចឃើញ So P pen ចឹង P pen បកប្រែថាបិទ So the next picture is Oh So the next picture is pink monkey faces ចឹងអញ្ចឹងរូបទី7គឺពណ៌ផ្កាឈូក P pink P ពណ៌ផ្កាឈូកបកប្រែថា pink Do you guys love the color pink? តើអ្នកចូលចិត្តពណ៌ផ្កាឈូកដែរឬទេបកប្រែថា pink If you do, comment in the comments and comment in the comments comment down below បើអ្នកចូលចិត្តcomment ខាងក្រោម If you said you like the color pink, buy our color box បើអ្នកចូលចិត្តពណ៌ផ្កាឈូកទិញប្រអប់ color យើង cause it's pink ដែលថាវា pink Buy បកប្រែថាផ្កាឈូក it buy the color box now ទិញប្រអប់ color ឥឡូវ Okay repeat after me P pink ចឹងនិយាយយ៉ាងខ្ញុំ P pink Okay បកប្រែថាផ្កាឈូក P repeat after me guys P pink និយាយយ៉ាងខ្ញុំ P pink
pink. Here, the color pink. Pink នេះពណ៌ផ្កាឈូក Got it? អេ Yeep. អេ Yeep. អេ What that? P Papa Protect P purple protect បកប្រែថាការពារ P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 rotect protect បកប្រែថាការពារ So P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 rotect ចឹង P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  protect បកប្រែថាការពារ Help ហើប សួស្តីអ្នកគ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹង មកលក់ piano channel នេះ មាន 61k មានច្រើន k ណាស់ហើយគឺមានការដាក់សំឡេងគឺមានសំឡេងផ្សេងឧទាហរណ៍នេះមានសំឡេងសំឡេងច្រើនមានសំឡេង piano យើងក៏អាច record លេងក៏បានដែរ ហើយបើចង់ទិញលេខទូរស័ព្ទនៅលើនេះនៅខាងនេះហើយក្មេងៗអាយុប៉ុនខ្ញុំប៉ុននេះណាអីលេងអានេះពិតជាសប្បាយហើយឆាប់ចេះនេះមកមើលនេះគឺគេមាន mic ហើយមានសម្រាប់ដាក់សៀវភៅ មានដាក់ចេះ ហើយមានឆ្នាំងសាកទុក ដាក់សៀ ពេល វភៅនេះគឺដាក់សៀវភៅ អាចសាកលេងអាចសាកថ្មលេងក៏បានក៏អាចដាក់ថ្មលេងក៏បានដែរ កន្លែងដាក់ថ្មលេងគឺខាងក្រោម តែយើងដោតជាងនេះខាងផ្លែតនេះកន្លែងយើងដោត ហើយនេះជាកន្លែងដាក់ថ្ម នឹងនេះដែរចេះលេងមកបត់អត់ ឈប់ហើយយើងមានប្រាប់នេះដាក់សៀវភៅនៅគៀននេះសម្រាប់យើងរៀនបទបើយើងចង់រៀនបទផ្សេងយើងដាក់សៀវភៅបើកទំព័រហ្នឹងយើងដាក់លាលើហ្នឹងតើមកយើងវាយបទ នេះ យើងដាក់សៀវភៅលើនេះតើមកយើងវាយ ហើយដាក់មេកូក៏កើតដែរ ដាក់មេក្រូយើងអាចដោតនៅខាងក្រោយនេះ នេះដោតខាងជាងនេះហើយគឺលឺមេកូហ្នឹងអត់លឺគឺមេកូហ្នឹងគឺលឺ អាឡូ ហ៊ានលឺអត់ So let's start all again ចឹងនិយាយម្ដងទៀតទាំងអស់ P P P pillow P P P pillow បកប្រែថាខ្នើយ Repeat after me P P P pillow និយាយតាមខ្ញុំ P P P pillow បកប្រែថាខ្នើយ The pillow is very soft ខ្នើយនឹងគឺទន់ខ្លាំងណាស់ P P P police P P P police បកប្រែថា police P P police P P police បកប្រែថា police So the next picture is phone ចឹងរូបបន្ទាប់ទៀតគឺ phone បកប្រែថាទូរស័ព្ទ P P P phone បកប្រែថា P P P phone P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  phone បកប្រែថាទូរស័ព្ទ P P P pumpkin P P P pumpkin បកប្រែថាផ្លែល្ពៅ P P pumpkin P P pumpkin បកប្រែថាផ្លែល្ពៅ P P P pizza បកប្រែថា P P P pizza បកប្រែថា pizza P P P pizza P P P pizza បកប្រែថា pizza P P P pen P P P pen បកប្រែថា bird P P pen P P pen បកប្រែថា bird P P P pink P P P pink បកប្រែថាពណ៌ផ្កាឈូក P pink P pink បកប្រែថាពណ៌ផ្កាឈូក P P protect P P protect បកប្រែថាការពារ P P P protect P
P protect បបប្រការពារ So guys, we have ended this off. Before we leave, don't forget to like, subscribe and share. ចឹងមុននឹងយើងចប់វីដេអូកុំភ្លេច like subscribe និង share And buy our color bar. និងទិញប្រអប់កន្លែងយើងផង So bye. ចឹង bye